Yes. Yes. Tignan nyo guys. Man. Man. Lay haba guys, ilo talo guys. Lay school. Lupos na guys, bangka imbi guys. Dilaut na yan guys, si imbi. Oh, na makina na oh. Bukan nahulog na sa loob sa dagat. Hoy, makita baba na. Siyempre, binaba na. Ay naku guys, ang bobo nyo guys. Reds, hindi masakit Reds? Hindi. Ay, malayo sa bituka. Masakit lang nahuli guys. Ito na guys oh. Biak ang motor niya oh. Galit na si Dewi. Natumba sila guys kanina lang school. Si anak ko ba oh. Tai gas guys. Haba. Haba asang pa school.